Gassi in arrivo, spostamento della zona sicura Ma c'è qui però, ma spera che non c'è nessuno, eh, già sparano mi sa qua Il radar sembra pulito Se non c'è nessuno Già sono rotti Il nostro team è nella zona sicura Sì, sì Mammaa, undici persone in questa seffa c'è piccia È 47 metri dalla... Uh, l'ho visto Ne restano meno di 10 Puoi vissare Uh, sono nell'ordine Alla nuova zona sicura Arriva, arriva, eh Eh, ma l'armer ha già atterrato, ormai stava arrivando Sto c'è venendo a pusha Ma tu che hai fatto, se ne si riscio agì C'è gente, c'è gente là, luce Sto c'è venendo colpi Gassi in arrivo, alla nuova zona sicura 8 C'è due sotto, perso Eh, ce l'hai qua Sì, non c'è nessuno Pattuglia a piedi Restano solo 4 minuti Lucio, sono die Ah, non ne la fa Non c'è nessuno Noi, n'hai qua Non c'è nessuno E' un fio E' un fio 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 Ce l'ha a sinistra Oh lo scudo c'ha Ma calma calma Grande Luciu Grande Valma che partita Tutta del Lucio Grande Lucio Grande Lucio Grande Grande Lucio Grande Lucio Grande Lucio